Tama na sa lahat. Tama sa lahat? Oo. Para tanggal mata. Uy, parang yun. Wow! Ayos dyan. Matapos na pag-umuhay. Sa video ni Kimball, di ba eh? Gold na kita. X-ray. X-ray ba? Oy. Wait, ano ba? Outside. Outside. Chong, go. Tama kamay ah. Good. Down Ah, one. bayag, ah. Fight. Ah, bata. Wait, baka Spanish. Oh, ano? Samahan ka naman sunod. Ano? Tayo ano eh. Ay! Ano? Uy, gago. Bay pa, bay pa, bay pa. Bay pa. Saka may suntok na kami. Dalawang ka lang. Baka Spanish naman. Rolling coaster. Nakalap pa naman sa school. Tignan mo si Buenaga, first time na pumunta dito, may laban. Vanguard si Tan. Titiran. Uy. Dito. Tambulutan yan. Red, ito, tambulutan. Ay, wala. Wala si Hart. Sabihin nyo na kung tama na. Pumasyado na. Alam mo na. Ito naman.